Ouais, je passe enfin sur la chaîne de Teuse Good Gaming. Gamer se retrouve pour une nouvelle vidéo présentation d'un pack de textures. C'est un pack de textures qui est bruitage et pack en même temps, qui fait un peu les deux. Là, je vais vous présenter l'épée que je vais mettre directement en game mode 1. Voilà, je vais prendre l'épée, la hache, le stuff. Non, le stuff on le verra après. On va juste regarder quand ils sont là-dessus. Voilà. L'épée, elle est comme ça. J'ai mis deux épées pour voir rien. Pas grave. La hache, elle est comme ça. Elle se présente comme ça. Quand elle est au sol, elle se présente comme ça. L'épée comme ça. Voilà. Qu'elle est petite. Par exemple, là, c'est moins gros que les autres. Comme toujours, l'inventaire dégagé. Voilà. Les trucs raccourcis et dégagés. Page game mode. Alors, ça en mettant game mode 0 pour faire mon inventaire. Voilà, j'avais fait. Attends, je vais tout supprimer. Tout supprimer là-dedans. Bref, après, bon, ça peut-être en game mode 1, je vais vous présenter les popos. Voilà, les popos. Attendez, voilà. Voilà, vous entendez un petit bruitage. Attendez, je coupe mon micro. Ouais, je peux couper. Mais bon, voilà. Écoutez bien. Voilà, je sais même pas si j'ai bien monté le son là-dessus. Ah non, j'ai pas bien monté. Ensuite, j'ai bien monté le son Minecraft. Tout monte à fond. Même la météo. Je vais couper ça. Fermé. Oh. Voilà. Voilà, vous avez bien entendu les potions. Ça, c'est le pain. Le pain 1. Voilà, qui se présente en sandwich. Hop. Les Underperles. Game mode 0. Voilà, qui fait aussi même que les popos. Épée en bois, épée en copper, épée en fer, arc. L'arc, c'est des petits steaks. Voilà. Qui fait un petit bruitage en même temps aussi. Ensuite, le livre en chant qui est là, c'est marqué PVP. C'est pas un livre de protection. Il n'y a rien. Ensuite, le diamant qui n'a pas changé. Les blocs comme ça qui ont changé. Le steak. Le poulet qui n'a pas changé. Des pommes qui sont toujours aussi belles. Hop, la soupe. Ça c'est la... Attendez, ça c'est quoi? Citrouille, tarte à la citrouille, voilà, qui se présente comme ça. Ça s'appelle avec la petite chantilly, la petite pâte avec la petite chantilly. La citrouille en dedans, ça c'est trop beau. La soupe. La pomme. Le bruitage de la pomme. Attendez, je vais raconter le son au fond. Donc vous entendez tout. Voilà. Attendez, je game mode. Voilà. Voilà. Eau. Particule d'eau. La lave. Le feu qu'on ne voit pas. Ensuite, on va passer directement au bloc. Attendez, je vais baisser le son parce que... Voilà. Hop. Mettez juste le son là. Voilà. On va passer directement au vert. Voilà.
Les verts ils sont comme ça, transparents. La TNT c'est marqué boom des 4 côtés. Je vais vous faire voir un côté, deux côtés. Et voilà des 4 côtés que c'est marqué. La glowstone. La citrouille, l'obsidienne. Minerai de quartz. Éponge. Coffre du néant. Qui se présente comme ça, comme ça. Le coffre, le grand coffre, pardon. Ensuite, on va passer au bruitage des PNJ. Voilà. Tu veux du shit, tu peux sa mère, mon gars, j'ai ça. Tu veux du shit, tu peux sa mère, mon gars, j'ai ça. Il casse la gorge. C'est du bullshit ta mère. Il casse la gorge. Tu veux du shit. Voilà. Assez marrant quand même. Hop. Le petit stuff que je vais mettre directement avec l'épée en or. Le petit stuff en or avec la petite épée. Voilà. Ensuite, tac. Je vais garder une TNT là et je vais chercher un petit briquet. Le petit briquet que j'avais oublié de mettre. Voilà, il se présente comme ça, le fait comme ça. Voilà, avec le petit... on appelle ça animation. La petite animation sur le briquet, c'est rare qu'on voit des briquets comme ça. Avec des petites animations comme ça. Je peux allumer la TNT. Hop, on va mettre le stuff en diamant. Qui se présente comme ça. Voilà. Assez beau. J'adore ce pack de textures. Tac. Hop, on va l'enlever. Ensuite, on va passer directement au stuff en fer. Voilà, le stuff en fer qui se présente comme ça. Voilà. Hop. Ensuite, on va passer à l'armure en maille, je crois. Non, en cuir. Avec la petite épée en cobble. Voilà, l'armure en cuir qui se présente comme ça. Assez joli quand même. Voilà, j'adore ce pack. Ensuite, là c'est Underperm. Là, je vous ai un peu fait le bruitage. Voilà. Je vais remonter le son à fond. Voilà. On va passer directement au bruitage des creepers et de la TNT. C'est parti. Hop. Voilà. On va faire. Voilà. Assez beau bruit que je trouve. Voilà. Bien, je finis en peaceful. Voilà. Ça c'était pour les creepers. Qu'est-ce qu'il y en est de ça? Bah regardez, je vais faire non, pas flash kill. Regardez, les trucs d'XP ça a changé, regardez. Maintenant c'est level, je sais pas quoi. Quand on passe tous les 5 niveaux. Level up. Voilà, ça fait level up. Voilà. Ensuite, ça fait un petit bruitage comme les Under. Avec ça, voilà. On va passer encore un niveau. Level up. Voilà. Level up. Voilà. Ensuite, bah, c'est tout, je pense, pour la présentation du pack de textures bruitage. Attendez. Du shit, du bullshit sa mère, mon gars, j'ai ça. Voilà. Du shit. Sa mère, mon gars, j'ai ça. Bon, bref. Shit sa mère, bête de béton, ma gueule. Par contre, ça me gêne. Pour ce pack de textures, je vous mettrai dans la description. Vous pouvez la retrouver. Le pack de textures s'appelle Sniper Champ, je crois. On va regarder ça tout de suite. Ouais, voilà, ressource pack B, Sniper Champ. Pack 1.7 de Sniper Champ V2. PVP End AGS en lit.
Pony. Je sais pas en anglais. Voilà. Qu'est-ce qu'il en est de ce pack de textures? J'espère que cette vidéo vous aura plu. Et n'hésitez pas à vous abonner à cette vidéo. Et moi sur cette vidéo, je vous dis à la prochaine et ciao tout le monde. Ciao.